Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Tomáš Turenič, vítěz kategorie Men's Physique do 173 cm. Tomáši, gratuluju. Děkujem. Jak se cítíš po svém vítězství? Tak dobré, určitě spokojný. Konečně se to podarilo, tak sice minulý týden lepší asi soutěž, jako ten, tyto majstrovstva bylo nás trochu poměněj, ale aj tak spokojný. Sice bylo nás méně, ale... Končíš tady tou soutěží jarní část sezóny, nebo budeš pokračovat? Uvidím, lebo teda jsem mal soutěže aj jeseň a jar, asi 3-4 po sebe. Uvidím, ako sa budem cítiť a jak mi čas dovolí sa pripraviť všetko na zimu, tak uvidím, no, podľa toho. Ale Tomáši, ešte by som chcel aj pokračovať, tak... Tomáši, vidím na tobě modro-červený kraťasy, proč práve tady ta barva? Neviem, len tak zhoda náhod som nejaké vybral, lebo vždy mením farby, raz šedé, raz také, takže aké mi padnú do oka, tak také zoberiem. O Men's Physique se říká, že můžeš vyhrát i vlasama, ty nemáš moc vlasů, máš je poměrně krátké, takže to asi neplatí, veď? Nevím. Proč jsi dnes vyhrál, na čem si zakládáš? Nevím, no hlavně asi být dobře připravený, jakože aj vyrysovanost, aj odpozovat to třeba úsměv, všetko asi. Tak dokopy. Pozování do Men's Physique je poměrně náročné. Jak ho procvičuješ? Kolik hodin týdně například? Tak já popri cvičení si občas tak pozujem, napínám ty svalové partie. No a sledujem podle fotiek aj to, čo chcú aj rozhodcovia. A stále sa zdokonalujem, ako pozování není ještě u mě určitě 100%. Tak skúšam, učím sa vždy pri tých tréningoch, pozingy. Sú lepšie vždy. To ja si aj vidím na tých partiách, že treba to zlepšovať, tak tam, kde vidím, že sú chyby, tak to zlepší. Možno aj tá póza spraví, neviem, ťažko povedať. Sú nejací závodníci v Men's Physique, ktorí ťa inspirují k tomu, jak pozují a ty sa snažíš napodobiť, a nebo si vzít něco z toho, jak sa oni předvádí na stage? Tak určite pozerám Men's Physique, či to je v zahraničí, alebo tu. Len všade chcú inšie, napríklad niekde sú aj viacej osvalení, čo sú v zahraničí, tam pozujú zase trochu inak. Hlavne sa sústredím na ten posing, čo je tu u nás na Slovensku. Tak asi tak, no, ale stále je čo zdokonalovať aj v tom posingu, že neviem presne to, čo sú na každej súťaži. Hlavne ale asi dobre sa pripraviť, vyrysovanosť, všetko, odpozovať to, úsmev, všetko dokopy. Tomáši, jak oslavíš dnešní vítězství? Nevím, asi se až konečně poradně najem. A odpočinem trošku po těch soutěžích, lebo toto mám druhý víkend po sebe takisto, tak asi si dám teda svůj také volno, taký relax. Jak těžké bylo jít dva víkendy po sobě? Tak jako dá se to zvládnout, sice mal jsem toho dost, ale o tom to je, no, nic není zadarmo, tak nejako som to zvládol, ale teraz už keď mám po sebe asi tretiu súťaž, tak to už asi nie. A teraz bude extrify, tak asi už nepôjdem, že odpočinem si, lebo bolo to dosť. Gratuluju k víťazství. Ďakujem za rozhovor. Díky moc. Díky.